Wel, otta ni yn Kernow West rag an nessa rann Rosya, hag ena yma Karn Bre, Chapel Karn Bre, mes y fydhyn ni ow kerdhes war-tu ha Karn Ewni. Wel, otta ni omma Goon Tredinni, hag y hyllir mires orth an Chapel Karn Bre ena a-dryv, hag y fydhyn ni ow mos tu na, war-tu ha Karn Ewni. Tyller special dres eghen yw, gans trev pur goth, gwrys a veyn, hag yma fogou ena, ytho ni a wra mires orth hedna, mes an tyller ma, euthyk da rag bleujennow hag gwirwels, taklow a'n par na. Y hyllyn ni mires orth hedna war an fordh. Ytho, otta ni war hyns ynter Goon Bartini ena, hag y hyllir gweles tu aral Eglosveryan, mes pan vo neb awel marthys da, y hyllir gweles yn hons war an worwel Syllan. Mars yw an gewer teg, mes nyns yw es lowr hedhyw. Kyn fo, howl splann oll a-derdro, mes nyns eus gwel Syllan hwath. Ytho, y hyllir gweles grugwydh obma, lies eghen a vleujen, hag y hyllir klewes son hweg a lies edhen oll a-derdro. Tyller arbennik rag gwylvos hag bewnans gwyls ha taklow a'n par na. Hag meur a liwyow dres an hav, gwenton ha pub rann a'n vledhen. Bryntin yw. Wel, a-dryv priweythyow, ass yw splann gweles an eghen a von hwelys obma yn Kernow West. Nyns yw saw Kernow West gans pri, mes yma istori ha hwedhel a bri y'n ranndir ma ynwedh. Wel, yn hons, y hyllir gweles kelli. Ha'n gelli na, wel, yw tyller marthys teg. Hag ynni yma chapel, hen japel, ha Fenten Ewni. Hag sans yw, dell grysav. Ha nebes pella es hedna, y hyllir gweles Karn Ewni. So, yth eson ni lemmyn yn gelli. Kelli Ewni martesen, hag wosa bos war an woon gans an howl lemmyn, da yw bos y'n gelli ma ha ryb gwedhen gans lies kweth kelmys dhedhi, heb mar meur a dus ow tos omma ha pysi rag neppyth yn bewnans. Hag, yeah, yn hwir, yth yw kepar ha'n wedhen dhe Fenten Vadron ynwedh. Keth same tybyans. Wel, otta ni y'n keth same kelli, yn ogas dhe'n wedhen gans kwethow, ha lemmyn, ottomma Fenten Sans Uni. Hag ynno yma dowr du, dowr tewl, gans nebes skeusow a-dhyworth an howl, war an dowr, hag bewnans gwyls ynno ynwedh. Kabmow gwrys a veyn, hag reden a-derdro. Ass yw sans, ass yw sans dres eghen. Da yw genev an tyller ma. Ytho, yth eson ni ow kerdhes a-hys neb hyns gelwys yn lyvrow istori Bownder Gogledh, hag an hyns na a wra mos a-hys abmal gogledh an bluw Veryan. Ytho, hyns pur goth yw. Lemmyn, war an arwodh Karn Uni, mes yn Kernewek, Hendre Chapel Uni. Gwren ni mos ha gweles. Wel, yma lies tyller pur dewl ha skeusek obma, hag unnweyth moy, ni re welas an nessa gwedhen gans kwethow ha taklow rag pysadow kregys warnedhi. Ha lemmyn, neb eghen a fenten, martesen pyth, ny wonn vy, dhe wir, nyns yw merkys war an mappa avel Fenten Sans, mes fest kehaval yw. Ytho, otta ni lemmyn devedhys orth Karn Uni y honan. Deus ha gweles. Ytho, otta ni lemmyn, y hyllir gweles Karn Uni obma. Lies chi. Ytho, ottomma mappa hag y hyllir gweles chi 1, chi 2, chi 3, chi 4, mes ynwedh chi A, chi B, lies chi obma, hag a-dhyworth Oos Horn a-varr, henn yw 800 bledhen kyns Krist. Yn kynsa le, diskudhys meur anodho veu gans William Copeland Borlase. Hag an brassa tra omma, ha'n tra moyha a vern yw an fogow. Gwren ni mires orth an fogow. Hag otta ni lemmyn a-ji an fogow. An dra yw, yth yw neb kav dhe wir, gwrys dre dhorn mab den. Byttegyns, ny wor den vyth dhe wir pyth o devnydh an tyller ma. Esa boos gwithys omma, esa neb solempnys kryjyk gwrys omma, piw a wor, mes y hyllir gweles lies men pur vras rag gul an fogow ma. Fatel veu gwrys? Kales yw dhe leverel. ottomma neb stevel rond yn fogou, ha gwrys oll a ven hwath, hag yth esa an to gwrys a ven ynwedh, mes nyns usi an to obma na fella. Mes ow mires y'n tu ma, orth an fos, yma neb eghen a guni obma, ow kolowi gans golow gwer, dhe wir, golow glas martesen, gans an boghes golow eus obma. Pur, pur goynt yw gweles hedna. Wel, otta ni lemmyn orth diwedh agan kerdh dhe Garn Uni.